وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والشكر لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala cukriya. Añáráre Allar góror mazé Allah tabaraka wa taalar yad zikir goríbolla toufik diyé de yián. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar doros óiye de ibá cónibaijja doros, mubarak doros. Kiyólla mubarak doros de? Kuran Córifor mutaallik de hétolla. Kuran Córif Allah tabaraka wa taala ye nazil goijjé de. Héçe Allah ye ziyán niki añárar faida asé yián zikir goijjé. Ziyán añáralla buli gunári asé, nuksani asé yián boyan goijjé. Tóile añára Kurane zeén hoór eéngorí soli zaidde óile hámica kamiyabir mazé tákiyum. Kurane ziyán hoór añára zodi yiánor mazé así de óile hámica lafot tákiyum. Hétolla buli añárattú Kurani doros iín muhím de añáralla buli ar. Kurani doros añáralla buli muhím. Kuranor tofsiri doros de aziya, hétolla hoódde ibá bicí bor hoitta doros. Kiyólla? Kurani tofsiri doros de hétolla. Aziya añára doros Suraye Maidat hoddúr aiyóre foóñsi giyé añára. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ó imandar banda ól, iman ainnó de banda ól, dilor mazé iman raikkó de banda ól, mumin buli dawa goró de banda ól. Mumin banda, mumin banda hoódde manúic ibáre kiyólla? Insán musolman loi kafer loi ki loi forak? Allaré biccác gorá loi forak, no? Tóile zodi añára mumine musolmane Allaré mani, biccác gorí, zobane yián hoiyóre nuwás no forí de óile, zobane yián hoiyóre burai hórafir mazé dhub mari roiyé de óile, añára hoddúr mumin, hondilla mumin? Mal kinto zaile añára hámica bazaror mazé Jafani wá tuwai. Kiyólla? Hoóde monga óileyo Jafani wá lo. Kiyólla? Mozbut de hétolla. Tóile mal besa kinar mazé mozbut gó tuwó de óile, muminor mazé yó bála wá ká no tuwó? Hétolla ó bái, ainol Allaré sóiyi gorí ador goró. Dilor mazé endilla ano. Wallah, dilot yián aiyé de tuñí incáallah Allaré razi gorí faribá. Ó Allah, añí tuáñre ador gorí. Tuáñre ador goré de banda ólore añí ador gorí. Tuáñre ekka dawot de de banda ólore añí ador gorí. Kurani háfez ól itarare ador gorí. Kiyólla? Allar kalamor háfez ól de. Hítara rasta fura ajib ajib hoto manúicor baáre giyé manúic biccá no óiyo. Daiman háfez ólor bonnai goré de. Hoóde háfez fuainde ki gorór dekkó né? Toi dana besé de ítara hoóde ká kessú no hoór, eçe hábi de félla né? Córab besé de ítara hoóde ká kessú no hoór. Hoóde háfez fuainde en gorér, háfez fuainde en gorér, háfez fuainde en gorér. Yakfihim, hítara sinar mazé Kuran hefzo gorí raikké. Tuáñralla buli hóraf óileyo bout bálai. Ebbere Direct gumra roi tákto, onora bála no nin. Tóile ó báiyain ól, Allar Kuranore ador gorí de, etolla buli añí háfezore ador gorí de. Kiyólla? حبا في القرآن وليس حبا في الشخص. Manúic ibáre ador gorí de no. Saiya moto aijja mosjid finni de, háfez ólore ador goitté ne basi basi loiba hodún no. Háfezore ador gorón mani Kuranore ador gorí añí. Tóile Kuranore hefzo goijjé de ítare ador gorí. Kuran loiyaré dawot de ibáre ador gorí. Kurani dawot de dinore ador gorí. Elomore ador gorí. Córiyotore ador gorí. Kiyólla? Gujja añí Allaré ador gorí de hétolla. Hétolla yián gujja. Allah tabaraka wa taala hoódde añáráre, يا أيها الذين آمنوا. Tóile ehón ayat ibá bicí hotá raziya. Wallahi ayat ibá mosjid aijja ek mac ólla tortib ói giyé de, eçe ayat tuli de ayat ibá. Iyót hoiyúm de yiánor honó ettefak nái añáráttu. Añárar ettefak hondilla silsila soli zaigói. Lekin añárar farar mazé ayat ín hoibálla aiccé de no. Saiyó honó uggwá báiye endilla mone mone hoibá, ín tertib añárar farat ai, Gumbule Nawawi ín añárar farat fúraibálla no. Yáni añárar maktab al jaliya asé de, macállah, mosjid ól tertib gorí di. Tóile gelde hálkar mazé añára gelde háftat mosjidor mazé ziyán dekílam, añí ere hoddúr dai foóñsi giyé, hoddúr ettefakan hoddúr dai foóñsi giyé de. Hon añí iyót aiyum, iyót formal mariyum, iyán to tafhid goríyum no. Wa innama hoddúr foóñsi, tóile age sual. Allaré tuñí hoddúr ador goró? Yíanor juab nize nize di añára dilor bútore. Allar ador añár dilor mazé hoddúr asé? Hoddúr faiyum de, zeéñtte añí ham goríyum de lillah, ador goríyum de lillah, guccá óiyum de lillah, beggún lillah, tóile añár bútore Allar ador asé. Lekin zodi añí lafot tákile dawa gorí de añí lillah gorí, laf zodi uçí giyé de óile, ó bazi, añára bout bosór goijjí, tuáñra goró. Kiyólla? Laf uçí giyé de hétolla. Tóile manúic íba lillah no. Lillah hoó de manúic íba farileyó no farileyó, ó bái, enor himmot wala fore. Ahmad Yasin mori giyói, الشهيد البطل رحمة الله عليه. Manúic íbare Israile ziyólor hókum goijjé de, hoódde hókum muabbad ilal maut, more fán, zaid 25 sana. Íba to añcibálla no, íba gom. Ahmad Yasin olla hókum muabbad, zindigi ilen more fán, moronor baade 25 bosór ziyól. Hondilla, hoódde ferezara diri, hanniyot gorí eri, hóbor di no faribi bari. Kiyólla hóbor kiyá di no farer? Hoódde adike hóborot zaile íballa hóbor jonnotor bagiza bonibo. Dekkó no hondilla cóitan ól Israil, Yahudi. Hoódde manúic íbare duniyair mazé jonnot loito no diyum, ahérator mazé jonnot loito no diyum. Tóile hoódde manúic íba hondilla moronor baade 25 bosór ziyól. Héndilla manúic Ahmad Yasin. Ettefakan Israilor hodún dhoóñr dhoóñr manúic ól ziyól háiye, dóra háiye. Ín eri diya forer, fil mukabil manúic íbare eri diya forer, Ahmad Yasinore eri diya forer. Tóile eri diya zaiye yíanor mazé. Eri diya zedde niki zaiye, yá eri de félat diya lula ói giyé, foila lula no accíl, añçi foittó cóbab, duñri faittó, moclul ói giyé kursit. Eén hone hoiyé né, añár ahéri boc Mokka Córif zaiyóre Baitullar muúntu hoza goríyum, eén hone hoiyé né? La, fikra wala manúic, koumi wala manúic, dini wala manúic, Allah wala manúic, ahéri niyas banai ham gorí zaiyum. Allaré hoitó de hámica, "Ó Allah, tuñí añáre cóhid banaiyó." Hétolla ducmone duniya yíanor mazé Cék Ahmad Yasine ziyán tamanna goijjíl, arzu goijjíl, yían ducmone diyé. Keéngorí diyé? Daktor zibáye niki elaj gorér, híbaye boyan der de yían fúno. Hoódde añára ahéri elajor mazé aigiyói de, hoódde bicíttu bicí tákile niyas wá táibo de íba aijja lóti fool ói giyói tamaman. Halas. Rok ziín niki asé holiza loiyóre bazaiya, lou héntu neeli carain, ín bor bor rok ól, ziín niki fura jisim agagura lou touzi goré, borat goré, tinnán tiyai giyói, ekkán asé, yían ekkán, ekkána, ekkána lou neeledde. Tóile manúic íba mora. Hé woktor mazé ducmone saruk uggúa de félai manúic íbare mari félai, cóhid gorí félai. Tamanna goijjíl de cóhid óibolla. Añí yían hoitó saidde kissá íbar murad. Allalla manúic, zibáye niki kurbani diyé, híbattú yián yad táa foribó, tuñí jan Allalla kurbani diyó de yián. Baáz báiyain de, ahéri niyác Allalla de féla. Malec, honó uggúa bái añálla guccá no óiyo. Zodi honó maincé endilla hoiyé de óile, aññí honó uggúa maincóre dóriyaré no hoóir, honó uggúa koumoré dóriyaré no hoóir. Lekin aññí hodún endilla hotá hoóidde, hodún báiyain de hoóde, añár zindigi aññí Allalla de félaiyí, kurbani wada. Baade hoóde kurbanir mousim, 11 mac no zogorá, bana ek macor mazé 4 din kurbanir mousim. Tóile kurbanir mousim 4 din aññí bosóror mazé dilam, baade bosór thiañ háñte berailam. Ibá lilla kurbani óilo né? Kurbanir mousimolla boi táki de. Kurbanir mousime lilla de hondilla, leci asé ibáttu sóolor edda, gorur edda dubbar. Lecire zaiyóre háñte aníyore gór boraiyóre. Endilla hothole hothole besi féla. Ya ikhwan, Allaré ekkána dhoraiyó na. Allah tabaraka wa taalar sóiyi gorí ador goró na. يا أيها الذين آمنوا. Allah tabaraka wa taalare sóiyi gorí ador goródde óile, Allar ador sóiyi asé de óile, uggúa uggúa, añára ahyanan keéngorí, gula wala uggúa uggúa félai. Sah? Tosbih sára gorer, masalan, honó ciz gorer, gula uggúa félai, íba bade gula ar uggúa félai, uggúa uggúa no féla. Tóile uggúa forer. إنما الخمر. Allar ador asé né nái? Ehón tuñí juab di faribá, mottú juab diya no foribó. إنما الخمر. Ekzone hoódde, añárar bútore, aññí buijjí, ín córabor hotá hoódde, añár hotá no hoór, aññí bana cúça hái de, aññí córab no hái. Yá Allah, íte buijjé diya. Sóiyi hádis Muslim Córifot Rasul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن حقا على الله. Allah tabaraka wa taalaye nizolla nize baze wada loiye de honnán, ze niki duniyair mazé nicá háiye, hítare jahannamor mazé tinatul khabal hábaibo. Ya Rasulallah, tinatul khabal ki? Hóde عصارة أهل النار. عصارة أهل النار mani jahannamor mazé honó hammam nái. Tóile keén gorér? Fiça hár, gorom faní zaf, tóile keén gorér? Baáre zar. Baáre zar din doro ói zargói. Tóile ítarare zaiyóre Allaye hábaibo goi. Ya Allah. Kiyólla eén endilla fasa ká hábar? Ó duniyar mazé hár din ki taza hár niki? Córab hár din taza hár né? Híte fasa hár de no ni? Te fasa yare fasa hábaile yiánor mazé duc ki? Bolke córab háiye de manúic íba, recóm finne de manúic íba, touba goríle edda nuksanir mazé asé. Honnán, ze niki duniyar mazé córab háiye, híte touba gorí gom óiye de manúic íbare Allaye jonnotor mazé córab háito no dibo. Dekkó na, óbe ene córabor hondilla musibot. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر. Córab. Córabore Allah tabaraka wa taala háram gorí de foila mortabat. Aiyóre maincé fusár loi giyé, "Ya Rasulallah, córab háram naki hálal?" Hodún manúic ókkol córabolla buli dinottú bigiri giyói. Hozorot Ubaidullah ibnu Jahsh. Ubaidullah ibnu Jahsh íba ma honnán hoi faro né? Rosul sallallahu alaihi wasallamor cúddor fua. Ubaidullahর ma. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fouto bái. Ubaidullahর bou honnúa? Abu Sufiyanor zar fua Ummu Habiba. Ubaidullah bin Jahsh loiyaré, Ubaidullah Rosul sallallahu alaihi wasallamor fouto bái óiye, aró honó óiye? Ubaidullahর boin Zainab bintu Jahsh, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bou yó boinne, bibi yó boinne. Tóile egene aró mozbut no, dóro no. Tóile héndilla Ubaidullah iín Mokkar mazé Mokkawalaye zulum gorér buliyaré, musolmanoré mara dóra gorér buliyaré, Mokkattú dáiyoré Habacá giyói. Musolman. Lillah dáiyoré Habacá giyói. Fuañdi bouwóre yó loi zaiyói, Abu Sufiyanor zar fua Ummu Habibaré fuañdi loi giyói. Héçe Habacát zai córab háibolla buliyaré, córab to wokto ibát hálal dekkíl, e córabolla buliyaré manúic ibáye din bodoli félaiyé. Kiyólla? Hóde hodún córab muattak. Aññí iín hoilé naki maincé tuwa hoói no fari. Muattak ibá hóde nasára bóle rakí diyé dé, takriban 20 bosór bad meçir bútore zomai raikké. Madda asila muattak. E muattak ibá honó mikká nái, illa nasara inottú asé. Nasara bóle hoódde añí iín tuáñre diyum ya Ubaidallah, lekin din bodoli féla foribó. Ubaidallah e hoódde, añí Islam yiánolla bóliyaré Mokkattú dáiyaré eçé Háboca aiccí de noní, eçé añí nasara boni zaitam boi. Lekin bíraye duniyar mazé beggún bírar nise. Tóile hoódde itará nasara bóle. Tói ibá ehón añára loiyaré tuáñra din loiyaré ki forók? Añára de ibá Isa Allar nobi hók buli hoiyé de noní, tuáñrar nobi hoiyé de noní. Mokka wala iíne fattór sóida goré, itará tó batel. Lekin añára Allaré mani. Añára nobi Isa alaihissalamoré mani. Tuáñraré Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárar nobi hók buli hoiyé. Tóile hók buli hoiyé de óile tuáñra de dhoora ká foré. Tóile hái féla, din bodoli féla. E din bodoli félaiyé, nasara dinor mazé mori giyé. Nasara dinor mazé mori giyé, giyói, hétolla ó bái, enol hámica Allattú maiggó. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. Ó Allah, añárar kolboré tuáñr dinor mazé hefazot raikkó, ya Allah. Allah tabaraka wa taala tó hámica maiggó. Tóile Ubaidallah e córabolla bóle din bodoli félaiyé, híkkat mori giyói. Mori zeétne nehé giyé goi, bou háli giyói, Ummu Habiba. Sinta gorér, añár hálot endilla ká. Añí zamair fúañti híjrot óiyore Háboca aái zailam boi. Tóile añár uore e musibot ká? Ó bái, einol añárar bútore honó maincór uore honó musibot óiye de óile, ó Allah, añár uore e musibot ká no hoiyó. Allaye tuáñlla bálai ziyán asé yían ektiyar goríbo de Allaye tuáñlla. Ummu Habiba yí sintat foijjé, añár uore musibot, musibot hól keéngorí óibo, lekin hoódde, ó Allah, añí tuáñlla bóli aiccí de noní. Tóile tuñí añáre hañsé félaiba né, fanit mela mariba né, tuñí añáre félai no diba, ya Allah, añár tó tuáñr uore biccác. Toi Najaci baccáye Ummu Habibar hañsé manúic uggúa de feçáiye. Ya Ummu Habiba, tuáñre, añáre de feçáiye de tuáñr hañsé Najaci baccáye zuribálla. Ummu Habibaye hoódde kuwal háiye. Najaci baccáye manúic uggúa de feçáiye añáre zuribálla. Ó Allah, añáttu de eçé táai zaga foribó, añí Mokka ar no dekíyum. Añí Modina ar no dekíyum. Mokkar ador, Modinar ador, añárattú hondilla asé, ítarattú hondilla. Ó Allah, añí Mokkar zobin ar dekíyum né. Ummu Habiba sintat fori giyói ar hoódde, maiyafua zibáye aiccé, tuñí en sinta ká gorór? Hoódde sual goródde, aró sinta ká gorí fusár lodde. Najaci baccáye zuittó de feçáiye hoódde noní. Hoódde Najaci nizolla zuredde no, tuáñra Rosul sallallahu alaihi wasallam olla zuredde. Ya Allah, hoódde añí duniyair mazé kúci hoódin age añí lon no fai. Añí kúci hoódin age no siní, aijja siní de kúci hoódin hondilla. Rosul sallallahu alaihi wasallam olla zuijjé hoiyé de Allah. Tóile adore foóñsa. Nobilla héndilla ador deikkí, Allah tabaraka wa taala nobir górot foóñsai. Tóile Hozorot Hamza ye motto Ali ibne Abi Talibor melad din. Tóile maincé córab háiyore gór ekkánor mazé zama óiye, héçe ekzone hoódde hondilla, gana gaa fán, córab háiyore thúl óigiyé, hoódde, "ألا يا حمزة للشرف النواء." Ó Hamza, uñçór holija nelai faro de Hamza. Hamza sakran. Yáni aijjó Islamot córab háram no goré Allaye. Zai, Bodoror lorai baade Hozorot Ali ibne Abi Talibe duwá uñth faiyé, uñth dunúwa gorór iyottí egaré aijjé, maincóre melar dawot der, biya goríbo de Hozorot Fatima rodiyallahu anha. Eçé zai asóror baade Hamzaye mari, uñçór hoilla dunúwa nelai félaiye. Ó báiye hoiyé de, "ألا يا حمزة للشرف النواء" hoiyé de. Tóile Ali ibne Abi Talib maincóre dawot diyar aiccé, hánar dawot diyar aiccé. Eçé añár uñth endilla hone gorí félaiye, hoódde Hamzaye goijjé. Tóile hoódde Hamzaye zeétte naki goijjé, añí haré bisar diyum, Rosul sallallahu alaihi wasallamore bisar dito giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Hamza hoçé, añáre dehái do." Héçe zaate zak manúic ól, beggún córab hái bóri. Aijjó córab háram no, wokto ibát. Saiyó golot no buijjó, wokto ibát aijjó córab háram no. Toi nobiye hoódde, "Ya Hamza, tuñí endilla kiyólla goijjó?" Saádde Hamzaye holla tuliyaré hoódde, "وهل أنتم إلا عبيد لأبي." Tuáñra beggún añár bafor gulam ól. Añáre mana goródde ibá hon no. Tóile ehón thúl ói giyé goi. La nobiré siner, wala honikiyóre siner. Deikkó né córabe hoddúr nuksani goré. Córabe hondilla goré deikkó né. Hoódde, "وهل أنتم إلا عبيد لأبي." Tuáñra beggún añár bafor gulam ól. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar hotá no hoó. Direct fissá agi. Fissá agi re uzu no, Hamzar ikká muk diya, añçar de fissá. Ikká mazé neeli giyói, neeli aró hoódde, Ali ibne Abi Talibor tuáñr uçór gunári aññí diyum. Lekin Hamza húñc óiya, húñc ói baade maincé hoódde, tuñí endilla endilla goijjó. Hoódde, aññí endilla kiyólla goijjum? Aññí kiyólla endilla goijjum? Toi duñri Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé, Allaye Kuranor ayat nazil gorér. يسألونك عن الخمر والميسر. Ya Rasulallah, córabor sual goríbo tuáñttu, zuar sual goríbo tuáñttu. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Córabor mazé de zuar mazé beca beci guná ól buli hoó. ومنافع للناس. Maincór faida yó asé. وإثمهما أكبر من نفعهما. Guná lafóttu nora beci hái. Tóile Hamza ye óite ar hodún sáhaba ókkol óite córab eri de félaiye. Bal wallah, córab no, Hamza sáhaba no. Kadim zobanar mazé aiyé, uggúa manúic Arabor mazé háile dá hala beggún hái félaiye. Íbar nam Al Muhalhil Salim. Tóile Arzi Salim buli hoó, íbar báiyoré ekzone mari félaiye. Mari félaiye de katil báiyor katiloré lot faiyé. Lekin Zir Salim de thul deikké córab háiya. Báiyoré mari félaiye de Salimoré dekíyaré dái kul gorí no farer. Salime hoódde, tui dór gó ké, tui honnúa? Dór gó ké, en hoór aró. Uite hoódde, duniyar mazé endilla bekuf asé. Aññí íbar báiyoré mari félaiyi, Salim beci boro beluwan. 40 bosór lorai goijjé báiyolla buli. Aññí tuáñra ehón kissá mazé aiccúm. Tóile yar baade Salim húñc óiye. Húñc óiyore Salimoré hoódde, tuñí tuáñr bái katilor lot faila, jassasor lot faila, hítare eri ké diyó? Hoódde, lot hoódde fai. Hoódde, háliya fanir iyót lot faiyó. Hoódde, córabor zoriya aññí añár báiyor katiloré no sini di. Tóile zetodin fán aññí jassasore haçi no fari, hetodin fán añálla buli córab haram. 40 bosór lorai goijjé, 40 bosór córab no há. Deikkó né keén manúic, keén zoban diyé héndilla. 40 sana, háile dá hala dóla beggún nac gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Córab no háiyum, no há. Kiyólla? Córabor zoriya íte dái faijjé de kiyólla. Añára musolmanor córabor zoriya hoto dhilla nuksani ólo. Tóu ar moto córab daiyir. Hozorot Umar ibn al-Khattab rahmatullah aláihi hoódde, ya Rasulallah, córabolla añáráre arekkán boyan do na. Tóu to hodún manúic hát agi ói. Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Ó imandar bonda ókkol, córab háiyoré tuáñra nuwas foitto no aiccó, nuwasor kinare no aiccó. Yíanor mani nuwasor age córab no háiyo. Endilla honó mani no de no, nuwasor age to córab hái, ói nuwas foró goi na, hoódde, wallah sakran, tuáñra foró goi. Na, íba honó endilla mani no. Íbar mani nuwasor age córab no háiyo. Tóile yar baade hodún táigiyé, ar hodún aijjó hát táigiyé, hodún eri di félaiye. Tóile 3 lombor ot Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر، córab. إنما، أداة حصر. Córab, córabor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame 10 zonoré laanot diyé. Córab banoinna, córab besoinna, córab furai doinna, córab hoóinna, córab kinoinna, córab hañdot loiyaré añçoinna. Baáz maincé córab añça, hoóde ki, hoóde ín lilla añçaidde. Keén lilla añçaidde? Hoóde ín acán, Manúic zará córab há de manúic ínoré asán dawotoré ador goré fán. Ó bazi, de dawotoré ador goríbolla añáttu zodi guná háma foredde óile, nobir laánot fa foredde óile, ó bái, enor yián saiyó. Hodún laánot Allaye diyé, hodún laánot nobiye diyé. Hádisor mazé, لعن رسول الله, Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot diyé. Ar hodún hádisot, لعن الله, Allaye laánot diyé. Ze cizor mazé niki Allaye laánot diyé, hé ciz ekkána bor óileyo hom bor. Kiyólla? Allah aijjó asé, Allattú maf sai fare. Ze cizor mazé nobiye laánot diyé, e ciz beci dhañr bor. Kiyólla? Nobi fúrai giyé, maf hontú saiba. Dekkó no be eno. Ze cizot Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot diyé, e 10 kisím manúic, córab kiyólla eçé bidui? Tóile ó bái, ene córabor egana gucthí ól asé. Dana hát di diyó, dana besé di diyó, cúça hát di diyó, fanor mazé hát ade di diyó, malec, onora guccá no óiyo. Onorar mozhabot no óile, onorar rayot no óile, malec, mafi muckila. Añár rayot mazé ar añár yían lon hámaha corot no. Lekin añáttu héndilla dehá zar. Kiyólla dehá zar de, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, كل مسكر قليله وكثيره حرام. Zedún nicá asé, bec ók, hom ók, beggún haram. Tóile añár rayot mazé cúça yó córabor egana, háda yó córabor egana. Lekin añár rai yián golot óile yó yián añár hotá, sóiyi óile yó añár hotá, añí tuáñr uore bola dori tuli no diyum, yían loi hoziyati gorá no fore. Lekin añí añár rai mazé córab, iín beggún córabor egana gucthí. Kiyólla? Iínor mazé ekkán ekkán nicá asé de hétolla. Nobiye hoiyé de hádis wazeh, قليله وكثيره حرام. Bec ó haram, hom ó haram. إنما الخمر والميسر. Ya Allah, zuwa kélon. Zuwa ehón hondilla gorí kélar folla maincé. Gumar ziya hodún neille folla ela. Lothori marinne hodún neille folla ela. Hodún asé de Rambu, ar hodún asé de Uzu, ar hodún asé de Beha. Hoçé Thailandor mazé, hoçé Malaysiar mazé, sódor ól, dhañr sódor ól bóri, itarar eçé keéngori heskar, itarar híseb. Ar hodún gosil amwal, añárar koumor bútore hodún dhilla neiler, keéngorer, hodún bazi añí dhoóñr sódor, añáttu funduk asé, tóile ki goró? Añáttu duan asé, ere more dhen, añáttu de asé, zaga asé, tuáñra aró thiañ do. Añí sóolanir sódanottú, añí sóolanir misirottú, do aró thiañ hádai. Tóile añáre ezzone 1 lak thiañ diyé, añí mace mace 5000 thiañ dóri laf dim, thiañ tui dóri diyé. Uite hoódde bazi, añí bera dica sódori. Thiañ 1 lak thiañ dile, mace mace 5000 thiañ dóri laf fa. Híni de thiañ tui dóri diyé. Toi dite dite 30,000, 40,000 di, ide thiañ tui dóri. Baade hoódde mar hái, gunar hái. Ó bái, enor ekkán kissá monot raikkó, Juhar kissá buli hoó maincé. E Juhar kissá to ekkán faida lo. Juhaye eddin ekzonottú uggwá decci udár loi. Gura dade aró kissá beci hoitam. Lekin kissá or faida beci cúndor gorí lo na. Decci udár loiye, decci uwá gura sai udár loiye. Añáttu lager arekkán decci don hoiye, aró jiranore jirane kessú musaada no gorí ne. Toi dibar cót fuañti areggwá gura sai di. Ute fusár lodde, "Ó bái, decci do añí di diba diyós añáre, fuañti gura uggwá kiyólla diyós?" Hoódde, "Ó bái, tui añáre musaada goijjó de sóiyi, lekin deccire zulum goijjó. Kiyólla? Cómwala decci uggwá diyó, añár iyór mazé aiccé, tóile só ógiyó goi, tóile ibá tuáñr hók, añáre rakón, añár honó hók nái." Tóile tuáñr decci tuñí lo, tuáñr só óiye tuñí lo. Tói bái hoódde, "Ó bái, tuáñttú ar din mela óile, honikka decci no maiggó, mottú maiggó." Tóile itattú ar din decci lager, dhoóñr saikko di. Kiyólla? Só aró dhoóñr saikko fánori. Tóile decci fúrai no der. Dorza baijjé ar hoódde, "Ó bái, añár decci hoçé?" Háner. Hoódde, "Ki?" Hoódde, "Decci mori giyói." Decci mori giyói. Hoódde, "Decci só biyai faille mori giyói no faitto? Yai mace mace 5000 thiañ dóri tuáñre laf di faille, gunar íka hái no faitto? Sóol mori giyói." Manúic ól ki? E Juhar kissá ibá tuáñra hoiyar, ibáttu faida loi no faro. Ó bái, añára gura dade hodún kissá hoilam de, hínor faida yá buzí diya. Hodún fuainde Juhar goráiyor mazé aiyóre uzor derar, neeliyóre Juhaye hoódde, uçé mon fúc der, en no hoó. Fuain zette duñrer, ite hoódde ói falla no, teye duñrer. Kissá eni wakiya noór, hodún maincé misá hotá hodún tará banaiyé de, uçé endilla der, eçé endilla der, manúic zette zar, hítiye zar. Ói falla der de. Ói falla ódde. Ya akhi, Juhár kissá iín age hoói giyé de iín. Iín hánnasun hoiyé de noó. Hánnasun hoileyó e zobanar faida iín hásil gorá foré. Hodún maincé boóñr ól banai, saá de manúic ól zar. Hodún óibo Allah, muiyó zomana. Ya akhi, boóñr banaiyós de tui. Maincóre dúkai diyós de tui. Tui kiyá zor? Óde edún manúic zar de sala muiyó zomot diri. Ó báiyain ól, morot fuainde thiañ foicá hamon bicí boro ham noó. Lekin morot fuaindóre hálali foicá hamon yián boro ham. Hálali keéngorí foicá hamaiyúm. Ar zonor foicá hodún zefot gólai felon, yián wallahi boro ham noó. Lakin al halal, halal keéngorí hamaiyúm. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب، Ansab, butol, والأزلام. Endilla hodún lotari ól zakkil de hoddá ól. Honó ham goitté goríyum no goríyum, háli. Hoddá ól zakkil age jahilor zobanat. Honó ham goitté tará tor kissá mare, lotari mare. Goríyum aile goríbo, no goríyum aile no goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dadaye Abdul Muttalibe hoiyé de, "Ó Allah, tuñí añáre 10 morot fua do, 10 morot fua dile añí ki goríyum? Uggúa zogorái diyum entú. 10 morot fua dile añí uggúa zogorái felaiyum." Tayyib. Allah tabaraka wa taala Abdul Muttalibore 10 morot fua diyé. 10 morot fua diyé ar zogoráibolla honna faiyé foijjé? Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf foijjé. Lotari maijjé de, haré zogorái? Sáde Abdullah foijjé. Abdullah ki beggúnor gura tákkil né? No. Hamza beggúnor gura, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái, Hozorot Hamza. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái de óile bafor hoddúr boc hom óibo? Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf boce aró beci no né Hozorot Hamza? Tóile ehón 10 morot fua dile uggúa zogorái felaiyum buli hoiyé. Toi haré zogoráiyum? Cídawa loi. Cídawa kiyólla loiyé de? Udaráre zogoráile añáre faidde na, háli gán hoi tará zaigoi, ulda baforé zogorái dibo. Tóile Abdullah ainní. Hoçé? Baitullah ri ainní. Ó fut, for, añí zogorái dibálla. Fori giyé fua, bafe zogorái dibálla. Mokkawala yó zoma óiyaré etolla hoódde Abu Jahil loi hoódde yar baade, hoódde, "Wallah, Muhammode añárar nuksani goijjé de no, añárar bafainde goijjé de nuksani." Kiyólla? Hoódde Muhammador dadaye baforé zogorái félai diyéla, añárar bafainde dohól diyaré kiyólla zogorái no de. Zogorái félai de befure zaite. Tóile ehón zogoráibolla zeéñtte niki aiccé Mokkar mazé, ziín niki Abdul Muttalibor dourot tákkil, Abu Jahil darar bafol, itará beggúne aiyóre miliyaré hoódde, "Ettór hammán tuñí no goijjó." Toi ki goittám? Añí nozor goijjí, añí manoc goijjí, manocoré jahiliyar mazé hefazot gorédde, ze nozororé manocoré añára ehón damot dá no dir. Tóile añí hámaha zogoráiyum. Maincé hoódde, tóile e azlam ibá maro, lothori ibá maro, targicá ibá maro. Keén goró? Uggúa hoddár mazé zogoráibolla Abdullar nam, ar uggúa hoddár mazé no zogoráiyum, ar uggúa hoddár mazé háli. Háli óile amottú maribó endilla ar. Tóile hoódde 10 uñth loiyaré maro. Zodi Abdullar nam uiththé de óile Abdullaré zogoráiyum, 10 uñth diyé de óile hoódde ar uggúa 10 uñth zogoráiyum. Hé zobanar mazé diyó 10 uñth táikke. Lothori mazé guriyaré Abdullar nam uiththé. Maincé hoódde no háitte, ótole 20 do, 20 uñth diyé, ótole Abdullar nam uiththé. 30 do, ótole Abdullar nam uiththé. Zaite zaite 100 diyé, 100 diyaré uñthor ín uiththé. Tóile Abdul Muttalibore hoódde, "Yá uñth zogorá." Abdul Muttalib hoódde, "Añí ella no gorí." Ek motto uiththé de aijjó uñthor nam, ar ek motto saiyum. Ar ek motto mazé 100 diyaré, ótole uñthor nam uiththé. Ar ek motto diyé, 100 mazé, ótole uñthor nam uiththé. Tóile 100 uñth zogoráiyaré kurbani di félaiyé. Hé zomana lóti uggwá manúic honókiye marile diyot ki 100 uñth. Córiyot aiccé, Islamor mazé 100 uñthoré hefazot goijjé. Hétolla 1 lak tiañ de ki, ila 1 bosór age hazi óile 3 lak tiañ gorí di. Kiyólla? 1 lak tiañ diyar uñth ar no fa de hétolla. Hom mazé uñthor dam 3000 tiañ, tóile 100 uñthor mazé 3 lak tiañ. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. Gasil amwal hoó de íba hondilla saiyó, héndilla códor ot goliba. Dóro, añí dhoóñr códor, añí gom códor de no, añár fisali no foijjó, añí ende ende hoiddí. Añí dhoóñr códor, añáttu hotodilla códori asé, aiyó, añí bosóror mazé laf diyum. Tóile ki gorí, manúic íbaye tiañ diyé añáre 2 lak tiañ, hítar tiañttú añí íbaré laf nelai di. Ar hodún aiccé, hítar tiañttú ar hodún laf nelai di. Laf dhañço di, añí 1 lak tiañ dile, 1 lak tiañr mazé 60,000 tiañ, 70,000 tiañ, 80,000 tiañ laf dir maincóre. Manúic bolo giyói. Tóile ki gorér? 1 miliyón der, 10 lak der, 8 lak der, der tiañ ere. 1 bosór di, 2 bosór di, 3 bosór di. Tóile maincé ki gorér? Laf ar no nelar. Hoódde dóro, ei manúic ibáre zodi 1 lak tiañ dile, 50,000 tiañ laf di. Tóile 1.5 lak tiañ beggún di félai. Aiyédde bosór ki faibálla? Aró beci faibálla. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór di, baade háwa. Jawal bon gorí félaiye. Ítar honó hóbor nái, ítar honó nicána nái, ítar honó thíkana nái. Fólana manúic hoçé hoilé, honikka no sine, ze góror mazé dola óitam gorí anot zaile, to bani zalek tiañ hodún fai félaiye. Íte hoódde na, ya cék, añí manúic ibáre no sini. Keén no sino, tuáñr góror mazé dola óiye de? Hoódde na, añár góror mazé dola óile bóli, añár góror 70 manúic íba hon nái honi fari. Héndilla gorí ehón maincé beci, maincóre beci maincé duka de. Saiyó héndilla holot foriba. Kuranottu faida bol hásil gorí. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Nafak, hósara, tita, cóitanor ham. فاجتنبوه, dure ói zogói. Dure ói zogói. Ezzone hoódde, añí beggúnottú dure óiyum nin, illa cúçat. Kiyólla? Hoódde cúça háde manúic íbar góror mazé raitiya sur no góle hítara górot. Óine ki cúça háde maincór góror mazé raitiya sur no góle de? Hoódde hítara góror mazé raitiya sur no óiye. Kiyólla? Íte cúça hái, koh koh háñcat táke. Gúmot háñce, sure táke, manúic uggúa setan asé bóli táke. Ó bái, enol cúça beci dhoóñr biyaram, dhoóñr nuksan. Insánor boc, rot, bol, beggún bái félar. Nizor baade sairor hálak ektiyar gorór. فاجتنبوه, dure ói zogói, cúçi de félo, eri de félo. Kiyólla? لعلكم تفلحون. Kamiyabi ói faribá, zodi eri diyo de óile. Eri no diyo de óile kamiyabi nái. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة. Cóitane saádde, ó musolman ól, tuáñrar bútore adawoti foida gorí dibálla. Ki loi? Córab loi, lothori loi, zuwa loi. Musolman musolman ducmon ói zargói. والبغضاء, izzot rakí diya no farer. إلى يوم القيامة. Kiyamot bór ducmona ducmoni dái zaibo. Kiyólla? E burai córabi inot, hórabi inot tákile. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Córabe lothoriye, córabe lothoriye, zuwaye maincóre Allattú, Allar hamottú dure gorí féla. Ó bái, ainol hodún ehón musibotot. Modorasar mazé, ehón te mosjid anot modorasa nái dé né, alhamdulillah. Modorasa tákile óite fare añí fiça háiyum. Kinare modorasa nái dé né, étalla hoi farim. Añára gura fuaindóre modorasar mazé, binnar modorasat zuhur azan dile cútki di. الصلاة قبل كل شيء. Nuwas beggúnor age. Zodi añí fua íbaré nuwazor októt cútki di félai de óile, híte áñçi áñçi górot zai zai de nuwazor thaim giyé goi, nuwaz no foré de óile, añí nuwaz no forai de óile, ekkán age ditam cútki, enne nuwaz forai baade ditam cútki. Tóile nuwaz san la fuainde forilo, wala ustad ókkole forilo. Fonná foridde inor ar borhot asé né? Kimot asé né? Moza asé né? Zodi nuwaz no foridde óile. Yar bade ar hodún zagat faa giyé de, bála maincór hotá hoidde, beha maincór no. Hítara mitinot táki, ijtimaot táki, azan di félaiyé, ya ke ara ijtima baki cúiye bas. Baki cúiye ye, hamot ói félaiyé. Ódde Allah Allah no faiyum, halas añára ar uggwá jamat gorí nai ummoti. ليش يا أخي؟ الغريب، الغريب، enne hodún zagat mitin goredde, mosjidor maze alok gurba banai, héçe mitin goredde, hítara nuwaz no jamat sáte foitto no. ليش؟ Foitto ali ar rahat duri házar goi, hamot óiyore dura duri deri dera, woro dhalamma dura duri, kessú uzu banar, kessú eddurot niyot baner. ليش؟ Allaye hoódde cárabe, zuaye, nicáye, nuwazottu dure gorí féla. Toi ehón to duniyar hamiyó, mitinye nuwazottu dure gorér. Tóile kiyólla elaka ki? Nicá ze moza, hádde hétalla. E duniyar maze dhoóñr manúic kuwalaiyó, kuwalonnalla héndilla moza. Yíanor dhilla nicá. Foóle de bidi yían no faili. Tui yíanor zoriya nuwaz házi zargoi hodún báiyaindóttu. Mosjidor hotá zettá niki hoóir, ó báiyain, ehón añára yían mosjid. Allar gór de hétalla, añár gór óite kessú no hoitám, fiçai ditam de, kessú no hoitám, háli fiçai ditam de. Kiyólla? Añár góror maze hosara goríle añáttu bezar laibo. Allar gór hosara goródde yíanor maze tuáñttu bezar kiyólla no lager? Añár góror maze fuzul hotá hoilé añí tuáñre ar din no golaiyum. Allar góror maze boiyóre fuzul hotá hoódde óile keén óibo yala? Hodún manúic, hodún Allar górot boi, honó ijtima goríle, jazakumullahu khairan, dinor hédmot beggúne goríbolla bóli sair. Lekin mosjidor kessú mukálef no fán. Uggwá maincé Cék bin Usaimin rahmatullahi alaihi dañíte fusár lodde, ya Cék, Hajar al Aswadore suma dibolla añáttu azzu lager, toi étalla bóli zahma óile zahma, añí hámaha suma dim. Toi céke hoódde, Hajar al Aswad suma don sunnot. Musolmanore dhekka dhekki gorón haram. Tóile yá yó añára musolmanor hamolla boiyón mosjidot bála. Lekin héçe mosjidor behurmoti gorón haram. Tóile din yían maf saá foribó. Ekkán ekkán háze félai dóile la. Awwal cei mosjidor kodor, tazim. Baade añár gin. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Kiyamot borfan. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Tuáñrare Allar zikirottu dure gorí felaibó, nomazottu dure gorí felaibó. Ó báiyain, hodún manúic ól mosjidor mazé no fúni, rastar mazé fúni, boiyóre fúne. Ekzon óite fare, en hoór falla añáráre hoódde na yala ya. Mosjidor mazé añáráre maredde na, ó tuáñráre maredde. Toi nuwaz, ere waz fúnte mosjidot kiyá no aiyór? Hoódde mosjidor mazé boi waz fúnile cuñça hái no fari. Añí ehón baáre fura waz fúnir, cuñça yó háir. Iín añáre kiyólla hoódde, tuáñre bicí ador lage de étalla hoódde. Ó bái, dekkó né, cóitane tuáñre hoddúr dure gorí felaiyé. Tuñí waz fúnodde yían bála, alhamdulillah, tuáñr bútore bout bálai asé. Lekin cóitanor ekká zaga dór. Mosjidor mazé aiyóre, homosto mokto íba etekaf sowab hásil gorí faro. Cuñçattú Allaye tuáñre hefazot gorér. فهل أنتم منتهون؟ Ó Allah, dóro, honó uggwá maincóre maye, maye hoódde añí kiyólla, ma gáliban norom, mattú diyán ciz asé fuaindólla. Ekkán deki ador, arekkán deki ma norom. Bafe óile dóre bok bok dibo. Fuaindór mar hotá hoói na. Maye fuaindóre, "Ó fut," en hoi nise fusi loiyóre, "Ó fut, ar no goris né," en kiyólla hoó de. Dóro fua uggwá edde modorasat zaiyé, bisar diyé. Aw honókkan hórafi ham goijjé. Maye fuare nise fusi loi, "Ó fut, ar no goris né," kiyólla hoiyé de yián. Mar dil fáçi zar goi de no fuar adore. Lekin dó fuare yián hoói zar. Allaye duniyair mazé hondilla gorí ador gorí tuáñrare hoódde, فهل أنتم منتهون؟ Tuáñra óine eri diba né, córab eri diba né, zuwa eri diba né, lothori eri diba né, nucúk dana cuñçain eri diba né? Keén ador gorí hoódde tuáñrálla. Allah honó norom de no, walakin tuáñra ador gorí hoódde. Hé wokto zodi tuñí guañrai goródde óile, wallahi, en dhoóñr musibot. فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. Allah tabaraka wa taalare mani zo, nobire mani zo. واحذروا, hóbordar, Allar naformani no goríba. فإن توليتم, tuáñra zodi Allah tabaraka wa taalar hotá no manódde óile, فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Añí nobi ól de feçaiyí de, dawot dibálla, boyan dibálla, bolak dibálla. Ya Allah, maribálla, baijjaibálla, bola zuriyaré maincóre no. Hikmot. Beci zorurot. Thandaye beci maincóre milaiyaré ani fare. Gorome fuaindór bola zuri anileyó dil ar dilla táke. Hétolla Hozorot Ibrahim aláihis salame fuaré zor goráibolla loi zadde, mocuwara goríyaré, bola zuri no loi za. Thanda. فإن توليتم فإنما على رسولنا، فإنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات. Abar ayat ibár lage ekkán hálot loi. Uggwá manúic ibár nam Kudama ibnu Maz'un. Ibá Bodoror loráit córik óiye de héndilla sahábi. Ayat ibáre golot tofsir gorí, monzakka tofsir gorí aré córab hái félaiye. Maincé zaiyóre Hozorot Umorore bisar diyé. Hozorot Umore hoódde, córab háiye de hone deikké? Hoódde Abu Hurairaye deikké. Abu Hurairare ano. Hozorot Umoror hondilla háibot. Abu Hurairaye dhoore hoódde, wallahi, añí córab háiye de no dekí, walakin hoó goródde córab yián deikké. Tóile Hozorot Umore hoódde, ما قاءه إلا بعد أن شرب, córab háiye de hétolla hoó goijjé de. Tóile ítare ací beddo, córab háiye de hétolla. Tóile Hozorot Kudamaye hoódde, يا أمير المؤمنين, añáre maribár tuáñttu ki hók asé? Allaye Kuranot hoódde, ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Hoódde, mumin banda, bála ham gorédde banda, híte zendilla háibo hók, ítar uore honó guwari nái. Allaye Kuranor modde endilla hoór, toóu tuñí añáre kiyólla fiçiba? Hozorot Umore hoódde, ó bái, tui ayat tofsir ibá ki endilla ayat de, náki tui goijjós de? Hoódde, Arobi hotá zani añí. Hoódde, ayat ibár murad héndilla no. Hondilla? Hoódde, mumin hodúne iman aníbar age córab hán. Ar hodún maincé touba goríbar age córab hán. Tóile íte córabi ek zobanat tákkil buli, ehón gom ói giyé, age córabi dhákiyum né? Hoódde no. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا قبل التحريم. Háram óibar age córab hái de íne honó duc no goré. Ó bái, ayator tofsir gán sóiyi gorí no loi, en beha tofsir kiyólla gorí? Yar baade hoódde Allaye arekkán, إذا ما اتقوا, Allaré dhorai háiye de óile honó guwari nái. Tóile córabor modde Allar dhor hoçé ar ki dehá dise na? Hén hoi sahabi ói baade yó ací bet. Hozorot Umorottú kála nái. Eddin hodún maincé uggwá maincór uore tuhumot diyé, hondilla tuhumot? Hoódde folana manúic ibáye burai goijjé, hórafi goijjé, zena goijjé. Hozorot Umor dor ói giyé. Ya Allah, folana manúic ibáye zena goijjé de, en bála manúic, nobir sahabi, fañs októ nomaz jomator sáte foré de endilla. Gobá honne dibo? Hoódde añára sairjon, añára sairjon gobá así. Tóile gobá háilla fozoror baade yó. Ratiya hoódde, ó Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba ókkole hoór, tuñí e bonnai gán no ainno ya Allah. Tóile ehón binna gobá ókkol aiccé. Ibá yó sáhabi. Gobá de dé Al-Mughira ibn Shu'ba sáhabi. Yar baade ar uggwá sáhabi asé, ar duwá, 12 manúic, tará dunú zone sáhabi ókkolor hotá buzái. Tóile tará ezzone gobá diyé, ói folanaye zena goijjé, ar ezzone hoór folanaye goijjé, ar ezzone hoór folanaye goijjé. Mughira ibn Shu'ba ye hoódde, añí hoi no fari, añí no dekí. Añí la dekkí, wala hoi fari. Ítara añáre madáiye añí aiccí gobá dibálla, kiyór gobá dibálla añí hoi no fari. Amma zenar gobá añí no diyum, añí hoi no fari. Tóile Hozorot Umore eçé bútore sáhabi uggwá asé né, maf gorí diyé né? No diyé. Tin zonore ací bet. Ki nam diyé? Ulaikal fussaq, ítara faseq. Ya Allah, cedid Hozorot Umor. Tóile aijja zodi añára endilla hókum kaim goittám, honógga maincóre honógga maincé burai tuhumot di no faittó. Ehón añára mosjidor mazé hodún manúic ókkol asé né? Uggwá manúic bair gorór, ítar uore tuhumot mari. Ennóle sur buli hoi tuhumot diyé, ennóle beha buli hoi tuhumot diyé, ennóle cóitan buli hoi tuhumot diyé, ennóle hoijjabaz buli hoi tuhumot diyé, ennóle gára tane buli hoi tuhumot diyé. Ya akhi, añára koum endilla ká? Boni Israil sinó né? Boni Israilore Allaye muthé 40 bosór gúrai diyé. 40 bosór baade dec diyé. Añára aijja ho bosór? 40 bosór baade Boni Israilore dec diyé, 40 bosóror mazé yó gúrai diyé de, miyula sabaiyó diyé, rizikó diyé. Lekin añárar ká? Añára endilla fosá ká ói giyói. Añárar bútore endilla nadane hodún kiyá lagi. Añára ekzonor bonnai gorá, honógga báiye honógga báiyor bonnai gorá ibár cót honó ciz bad ká no dir. Ó ya no ya zomai seder beder gorí felar. Leic. Innamal mu'minuna ikhwa, híba nái? Añára beggún mumin ól, bái ain, ek bái ain, ek hotá, ek bát, iín nái añárar bútore? Ezzone hoódde mone mone, "Ó bái, iín añáre hoilé ki óibo? Añí kessú no gorí, beggún maincé gorédde, añí ezzon gom óile keén óibo?" Ói tui ezzon gom táko. Héndilla ezzon ezzon gom ói zargói de óile, mujtama gura gom ói zaibo. Fottí ezzone age manúic gom óibolla saá de age de óile, honódin mujtama íba gom no óibo. Age nize nize gom ói zaigói. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Mumin bonda ól, hítara zodi iman aníbar age kessú háiye de óile, touba goijjé de óile, agor iín beggún maf. Óu háram óibar age háiye de óile, iínor honó guwari nái. إذا ما اتقوا, Allaré dhorai háiye de óile abar hálal háibo. وآمنوا وعملوا الصالحات, bálai ham goré de maincé hálal baade háram no háibo. ثم اتقوا وآمنوا. Tóile ó báiyain ól, añára hálal ciz hái de, hámaha hálal há de manúic íba to hálal, hálal tuwa foribó. والله يحب المحسنين, Allaye bálai manúic iínoré ador goré. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد. Hodún maincé hoó de, ayat íba añárálla no. Ó báiyain ól, Kuranor modé hár ayat hár ekzonolla. Tói ehón aiyé age ayat íba dai añárálla na, ói náki no sai. Allaye hoó de, ó mumin bonda ól, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, ليبلونكم الله, Allaye tuáñrare imtihan goríbo, ikhtibar goríbo. Ki diyaré? بشيء من الصيد, kessú cíkari diyaré. No fare de októt, jaiz no de októt, tuáñrar modé cíkar ól dibo. Cíkari goijjó de óile, tuáñre imtihán goríbolla diyé de. Tóile ekzone hoó de, bái, añí farar mazé la horóin asé, wala uñth asé, wala sóol asé. Kiyólla añár uore imtihán in óibo? Tóile manúic íbare eén hoó. Soiyé añárar farat uñth nái, goru nái, muc nái. Lekin ói de fare aijjar din duainne hoói no fare, sóore sala uggúa dordari. Allah imtihán hár ekzonoré gorí. Bokkor gorí loiyaré giyés goi de óile, honikka no dekké, lekin Allah dekké. Eddin honó uggúa maincé jowal garit felaiyaré giyé, dorza kúla. Tui dekkós, bokkor gorí loi felaiyós. Allah imtihán hár ekzonoré gorí. Honó zon añçi zargói eddin, cúnar rufa honó kessú fori giyé de, zuta gorí feñçai loi felaiyós. Imtihán goijjé né Allah, hár ekzonoré imtihán gorí. Hodúnoré thiañ di imtihán goré, thiañr cíkari. Hodúnoré háiwanor cíkari, ar hodúnoré namor cíkari. Hodún manúic ítarar bútore hondilla sífot faá ki, incáallah, eçé bútore maincór bútore nái. En gom manúic, ilen ham fafan. Ham ekkán faile, ek dilamika dhoóñr manúic ói zaile, cáf ói zaile, íde kuare keén ói zagói? Sáf ói zagói, cáf óile íde ar dhoilla ói zagói. Lec, yián Allah imtihán goríbolla diyé de tuáñre. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم, áte cíkari goró, ورماحكم, sel mari, tir mari cíkari goró. Allah imtihán gorí. ليعلم الله من يخافه بالغيب. Honikkaye no dekédde woktór mazé, Allaré gaibor mazé hone dhoora de yián Allaye imtihán goré. Honókiye no dekér, Allaye dekér. Ek zagat uggúa manúic eddin ratiya soforot zar. Soforot zadde eçé aram goríbolla ekkán zagat lammé, Mokkattú Modinat zadde, saát din agor zobanar. Saát uggúa maiyafua, híbayó zaga yíanot aram gorér. Íte hoccá fua, uggúa maiyafua. Tóile íte ottú hoódde, mone cúdane boóut dhílla gañçe diyala. Tóile maiyafuaré hoódde, هلمي إلي وليس في هذا الكوكب أحد. Hoódde añár kinare ai, hoódde e zaga yíanot honókiye nái. Tóile maiyafuaye juab dedde, فأين مكوكبه؟ E zaga banaiyé de íba hoçé? Híbar yad nái né hí? Hétolla Allaré dhoron, gaibor mazé. Honikka no dekédde woktór mazé, yíanor kimot beci. ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Honó uggúa maincé Allah tabaraka wa taalar córiyotor uore taaddi goijjé de óile, manúic íbaye beci boro azabor mazé táibo. يا أيها الذين آمنوا Ó imandar banda ókkol, لا تحلوا الصيد وأنتم حرم. Eram finna manúic ókkol cíkari no goríba. ومن قتله منكم متعمدا. Honó uggúa maincé, eram finna maincé, golotor sáte ói giyé de no, saiyóre cíkari goijjé de óile, فجزاء مثل ما قتل من النعم. Zettór maijjós, héttór de dom. Hétolla hodún zagat, saiyó hodún zagat hoiddé. Ezzonottú masalan, eddúr usolottú, yáni hoddúr usolottú uggúa Kuran fori giyé niki? Hoddúr, eddúr usolottú Kuran foijjé luthi giyé, ar eddúr fuangor, héddúr luthi maincóre de féla. Kiyólla? فجزاء مثل ما قتل من النعم. ليش يا أخي؟ Bohón to Muslim. Allah tabaraka wa taala hoódde, uñth maijjó cíkar, uñth do dom. Goru goijjó cíkar, goru do dom. Sóol goijjó, sóol do. Zendilla maijjó endilla. فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم. Hone goríbo fáisala? Zarin ze fáisala gora fore hoile de musibot óibo. Hozorot Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Tañre Hozorot Abu Bokor radiyallahu anhu ye hazi banaiye xelafotor mazé. 6 mac baade Hozorot Umore estefa di félaiye. Hozorot Umore hazi hamottú estefa diyére ar. Hazir hamottú estefa diye mani honó zagat honó hazi asé de óile añí estefa di félai no, tuáñr hamottú táko. Hazi uggúa estefa diye bóliyaré aró beggún estefa diya no forer. Tóile Hozorot Abu Bokkore hoódde, يا ابن الخطاب، أمن عناء القضاء تستقيل؟ Hazir bor tuñí cúi no faródde, estefa di félaiyó de. Hoódde noó, يا خليفة رسول الله, añí 6 mac fán hazi, ekkán bisar no aiyé añáre. 6 mac ekkán bisar nái. Añárar ek dinor mazé 600 bisar. 6 macot ekkán bisar nái. Añí hon hóke musolmanor thiañ háitam, eçé hazi no laibó, zar hók te sini. E fara yíanot, e zaga yíanot hazi no laibó. هديا بالغ الكعبة, dom hoçé diba, hoódde Mokkat diba. بالغ الكعبة mani, hámaha Baitullar iyót Kabar iyót ze zogora bóle no, iyót tuáñre zogora dibo, iyót zani. بالغ الكعبة mani Mokkar héramor hududor bútore. Eçé Kuranor mazé بالغ الكعبة faiyén hoó zodi, hámaha Kabar iyót zai forer hoilé, tuáñr sóolor age tuáñre zogora dibo, eçé ki, kiyólla aiccé zen hoó. Hétolla هديا بالغ الكعبة, yáni Mokkar héramor hududor bútore. أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. Sóol don, au fidiya don, kaffara don, hána don, di no farile ruza rakón. Kiyólla? Sobok óibolla. أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف. Honó uggwá maincé maf saiyé de óile, Allah tabaraka wa taala ye maf gorí diyé. ومن عاد فينتقم الله منه. Zodi ar mottó honó zone endilla goré de óile, hítattú Allaye bodola loibo. والله عزيز ذو انتقام. Allah tabaraka wa taala doro, Allar kuwwot boro, Allaye bodola lo. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Doriyar cíkari hálal. Doriyar cíz ó foribo. Te kessú doriyat, kessú zobinot héndilla óiye ká. Hodún cíz hái fare insane, hodún cíz hái no fare. Hái no fare de cízor bútore Allah tabaraka wa taala sura yían Maidar cúrur mazé zikir gora zar. Hodún cíz hái no fare de bútore aniyab wala, nab. Nab mani insanor dat. Muúntu foila duwa asé, inore hoó de sanaya. Dake dake dhoóñr dhoóñr duwa dake asé. Baade hoó de rubaiya, ek uggwá, ek uggwá. Baade munna munna, inore hoó de nab, aniyab. Ar nab, zedún nab wala asé, in hái no fare. Insanottu munna dat asé, insanore hái no fare. Bagottu munna dat asé, bagore hái no fare. Kuñirottu munna dat asé, kuñirore hái no fare. Kullu zi nab, in tui hái no fariba. Héndilla hái no fare de cíz ól bout dhilla aibo, ar bout dhilla hon cíz ól zikir gora zar. Tóile kuñir hon hái fare ne, ezzone hoó de doriyar beggún hái faille kuñir ká hái no faitto? Kuñir hái no fare. Tóile ar hodún hoó de biyaramolla bóli cíyalor gusto háile gaa sisi ani gom ói zagói. Tuáñre hoiyé honín? Hén hoó ekzonore hoóidde añí, ó bái, Allaye háram goijjé de cíz háram. Tóile cíyal hái no fare, endi hái no fare, elajolla hái no fare. Toóu cíyalor ettór gusto, eçiyar hoó de arek decóttu de feçáiye de, eçiyar 1200 thiañ diya foijjé. Ettór gusto. Sisi ani no zagói. Hoó de kiyólla? Hoó de cíyalla no di feçá, cíyalla ni di feçá, ede tolla. Ya cíyalla hoçé duwa zam goi. Hoó de ar mottó hodún de feçó, cíyalla de feçáibolla. Añí hoóidde no di feçáiyo, cíyalla de feçáile íba buijjá cíyalla hoibo, hoccá cíyalla laibo mottó. Tóile ó bái, ene híte cíyal diye zai besari di. Tóile ze cis Allaye háram goijjé, e cis háram. Ciyalor gusto, la, mana. Tóile almuhim, doriyar mazé ehón sussur mas asé, hut, bor mas, ambar. Sahaba ókkole ekmatro Sif al-Bahar hoó de, Rais, Yumbo baade ekkán zaga asé Rais. Rais yián Madina tarikhiya. Yián Hozrot Abu Ubaida Amir ibn Jarrah or amir banai, Rosul sallallahu alaihi wasallam fouj uggwá de feçai. Tóile itará to háito nai de, besar nai de, de házur dana suñce de mara. Ilen yó zai foóñsce goi ambar mas. Zibá niki bor mas, dhoóñr, sussur mas. Ek kultu maille ek kule zas, ek kultu maille ek kule zas. Sussur mas, insani mas íba, sussur mas íba asé de hoói no fari. No fúniyo, no dekíyo. Baaz maincé hoó de sussur mas mani eddók insán ar eddók mas. Sussur mas, insanul bahar hoó de sussur masore. Insanul bahar íba hoó de al-hut al-azraq. Zibá niki bor mas, kiyalor uottú de asé, faní bair gore. Íbare hoó de hut. Zibá niki Hozrot Yunus aláihis salamore gili loi. Íbare hoó de, añár hotá mozin, wallahu alam, íba sussur mas. Eçe insán mas nái. Íba asé. Íbare hoó de insanul bahar. Kiyólla insanul bahar hoó de? Íba insánor ador goré de hélla. Insánor faní za asé, insánor ziyót ók, insánor musaada goré. Mas ókkolor bútore musaada goré. Mas ókkolor bútore, doriyar bútore íba, zeén niki zobinor uore insán, zongolor mazé bák, malik al-gaba, doriyar mazé íba malik, doriyar uore bacca. Hétolla hoó de íbare sussur mas. Almuhim, hoto zone filim ekkán banaiyé, walla, ettór mas íba hoçé faiyós, insánor dilla, ya Sheikh Bakkashin kaddabin. Ín loi hoto maincóre fool gorí félar, hoto zone hoto sai añára bahar Makkar mazé faiyí de, bahar Makkar mazé faile tuáñra háli ká faiyó. Endilla eggúa hotá asé ni? Tóile hoto zone hoto zonore duha di félar, sai félak duha ín. Lakin mas íba hoóñr mas no, hoóñr mas ottú de cútthali ekkán nelai asé, manúic tanúic fali hái féla. Íba hoóñr masor hotá hoiddé no, hátta hoóñr mas hái fare né, hái fare. Kiyólla? Hoóñr mas doriyar baáre neilé táki no faribó, íte mori zaibó. Lekin kuñir ká, beng ká, ite barmai, barmawi no, ite barmai. Barmai zobinot ó soli fare, doriyat ó soli fare. E doriyat ó, zobinot ó, itar mosala ar dhilla. Lekin zibá niki ehón añí hoiyúm íba mosala kiyór? Bana fanir. Fanir mazé zedún tái fanir baáre mori zagói, hín beggúlun hái fare. Kiyólla? Allaye hoódde, أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Sayyara mani gari no, kafila ókkol. Kafila ókkol zargói, hátta mas mora faile loiyóre hái faribá. Tóile sussur mas, dhoóñr mas hái faribá, hoóñr mas hái faribá, wallahu alam. Kiyára? Motmoçai háiba, kiyára háiba, motmoçai, zuzugot zaiba, gorgorai, tui za cáliga, añí no zaiyum, tui no háire añáre di félais. Kiyára háiba, motmoçai hoói, maincóre zuzugot zaiba hoói, ítara moza gín háliga háli. Moza maincé no buzé, eri di félai. Hétolla ó bái enol, córiyotor baáre hotóba no dé. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Eram finno de manúic íba cíkar gorí no faribá, sóol faiyó, goru faiyó, uñth faiyó, óren faiyó, eram asé, tuáñra cíkar háram. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taala re dhoraiyó, Allar iyór mazé za foribó hísab Allah. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Baitullah yián maincólla bóli kiyam, kiyam mani Allah ek zagat hoódde, ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Tiañ foicá kiyam. Kiyam mani tiañ táke. Keén hoóde, paisa peko tamasha, Dekó, thiañ diyé niya, za dibo de, رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب، رأيت الناس قد انفضوا إلى من عنده الفض. Cúna asé, hídiyo cúna. Kiyólla cúna asé de hétolla. Tóile ó báiyain ól, thiañye zeén niki maincóre lare, hoóde thiañttú nora boro ki Baitullah. Baitullaré taazim goríbo de mumine. Mumin no de báiye Baitullaré taazim no goríbo. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Allah tabaraka wa taala, gaibor malik Allah. جعل الله الكعبة البيت الحرام, yián tu bout hotá bola asé. Tóile añí aijja dúror mazé tíya goráir. Allah toufik dile incáallah. Ehón aijja bout aró lamba hoi félai, malec. Al muftarad añí bana 1 gónta hoi félai gola córif Allah buli aré. Lakin gola córif fuaiyé, eddilla mikká zala. Yó zaile añára cék dekíyaré gola edde gom ói zaigói eddilla mikká. Kiyólla bála maincór kinare boli gola edde bála ói zagói. Fajazallah khair. Añára Cék Said Nur agolódi fuañijja. Fuañijja mani 1 bosór fuañijja no hoiyó. Mocrú ammar Kuran foittám de yálodi fuañijja. Yani zumala kiraa. Mocrú ammade, fa Allah yarham Cék Muhammad Saleh Bahari. Wallahi manúic íbar bicí ehsani asé. Añára fura Borma olar uore, añárar uore bicí ehsani asé. Manúic íbar zobanat Romzanor mazé hodún fuaindóre kúci óibolla thiañ foicá ól dito. Manúic íbaye Cár Al Mansuror mazé bilding ól bani diyaré mudarrisinore táibolla dil, fisá mot íba zaigói bade hálot bodoli giyé de. Manúic íbar zobanar mazé tarabi foráibolla Mokkar mazé mosjide mosjide kiyólla íbaye thiañ dito de hétolla. Manúic íbaye Borma olaré bicí ador gorito. Añí hoi fari, añí íbar imam dekílam, ahéri bosórot, wallah, añí dekí de, 8 malayin sarf bana Mokkat goijjé de. 8 malayin Mokkar mazé íbaye sarf goijjé de. Mokkar mazé hóros goijjé mani aksar hom beggún añárar koumoré diyé de. Tóile Allah tabaraka wa taala manúic íbaré rahámot gorok, manúic íbar hobororé jonnotor bagiza banai dok. Wallahi, añárar uore beca beci ehsani ól asé. Ehsani ólor bútore ekkán zikir gorí, añára loi Cék Nasim forisoy diyan. Mocrú ammade zedún fuainde fori giyé, beggún ehón duniya agagura ke cúndor gorí Kuran fori farer. Kiyólla? E mocrú ar ehsani fozilot yián. Dam hone goijjé, e manúic íbaye goijjé. Cék Muhammad Bahári rahmatullahi aláihi. Allah tabaraka wa taala rahámot gorok. Allah tabaraka wa taala jonnot nosib gorok. Wallahi, añár zindigit añáre hás goríyaré e manúic íbar dóilla ehsani honókiye no goré maincór bútore. Manúic íbar ehsani añí zindigi bór foórai no fariyum. Tóile añár uore, añár koumor uore beca beci ehsani asé. Allah tabaraka wa taala jonnot nosib gorok. Allah tabaraka wa taala manúic íbaye honó guná hotá goijjé de óile maf gorí dok. Allah tabaraka wa taala suwabor mazé ajor beci dok. Gunágin Allah tabaraka wa taala maf gorí dok. Aidda haftat Allah tabaraka wa taala toufik dile Mosjide Salman Al Farisir mazé, incáallah, Allah toufik dile añára mazé loiyum. Incáallah, niyot asé de ekkuare kamila sura fúrai félaibolla. Manúic uggúa suk dhoóñr gorí félai. Fariba, hoi no fari, fari náki no fari. Hásan Isa aláihissalamor kissa yián bicí muhim. Marra muhim, Allattú sufra magibo, Allah sufra dibo. Hoi no fari, fari náki no fari. No farile ar golim dil. Tóile añárálla dua goríyo, musolmanolla dua goríyo. Allah tabaraka wa taala biyaramma manúic ólor biyaramor mazé cefa dok, ajor dok, aramma manúic ólore cokti dok, mori giyé de maincór guná ól maf gorí dok, ziyada asé de manúic ólor touba kobul gorok. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore hedayoti manúic banok. Ó báiyain ól, hodún maincé hodún maincóre ikká sáriyo, icára gorí hoilé ói zaiboi. Hodún manúic añárar koumor manúic, añárálla kessú faida goríbo. Ó báiyain ól, Allaré ikká sai táko. Allah tabaraka wa taala dile honókiye mana gorí no faribó. Allah no der de óile honókiye bola zori di no faribó. Añára beggúne Allaré gom dahái, maincóre gom dahá no foré. Allaré gom dahái añára. Allaré zodi añára gom dahái de óile, Allah tabaraka wa taala añárar uore razi óile, Mokkat añáráre honókiye elai di no faribó. Mokka yiánor modde azor gorí aiccí. Tóile aiccí añára Mokka zaré kobul goríbo beta aibó, zaré neelai di félaibo, cóttu hámaha zaga foribó. Ezzone hoódde, ezzonor duanor modde ham goijjíl, uggúa manúic Tonjidor duanot ham goijjíl. 30 bosór ham goijjí, ehón añdá óigiyoi. Suge no dikér ar, girósse hamottú neelai der. Tóile hoódde, "Ó bázi, añár uore zulum no óibo né? Añí tuáñr duan yián torokki goijjí, 30 bosór man añí ham goijjí. Tóile tuáñr duan yián mochúr óigiyoi. Añár fisali tuñí hodún thiañ faiyó, ehón añáre duñrai dór hamottú. Yián añár uore zulum no óibo né? 30 bosór baade añí suge no dekír" buliyaré. Tóile yián zulum buzódde óile, Mokka Córifor modde aiccí, 30 bosór no, 60 bosór, 70 bosór deikkí. Toóu Mokka tuáñre duñrai der. Kiyólla? Tuáñr baf maa de killí ebadot goittó, hítarar zoriya tuñí de tái faijjó. Ehón tuñí añdá óigiyoi goi, tuñí mosjid no dekór, Kuran no dekór, bálai no sinór. Tóile tuáñre zodi Mokka Córife neelai didde óile, yián Mokka Córifor uore duc táibo né, náki tuáñr duc tuáñr uore? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.